Kiban makna hukum syarak? Hukum syarak itu kalamullah yang bergantung dengan perbuatan mukallaf, dengan tuntut suruh atau tuntut tegah, atau dengan harus atau yang terhantar bagi tuntutnya. Nyang geukheun huköm meunyoe bak syarak, nyoe huköm, peue huköm seumayang, peue huköm puasa, peue huköm meunikah, peue huköm bagi zakeuet, peue huköm kawen. Nyan itu makna. Makna jih teuh geukheun peue atra huköm, peue atra. Artinya makna huköm, ai nyan lé tuntutan. Nyoe yue takrif droe jih, khitabullah yata'allaqu bi af'alil mukallafin. Neutuntut lé Tuhan ateueh geutanyoe. Neutuntut lé Allah Taala ateueh geutanyoe nangko. Peue atra geutuntut lé Tuhan ateueh geutanyoe? Adakala nyang meuikat deungon buet anggota, adakala nyang meuikat deungon buet lidah, adakala nyang meuikat deungon buet até. Geukheun teuk bi af'alil mukallafin. Lé Allah Taala geutuntut bak geutanyoe, meunyoe keu tamong Islam, asyhadu wa asyhadu, wajéb kheun hana sah. Kemudian Islam geutuntut bak geutanyoe, meunyoe keuneuk seumayang meusti Allahu Akbar phon, meuhana rukun qauli han sah. Demikian pula dalam agama geutuntut dengan kira-kira buet anggota. Meunyoe taneuk seumayang, meunyoe hana tadong, hana sah bak ureuëng teuga. Meunyoe taneuk seumayang, meunyoe kira-kira meunyoe hana tarukuk, hana sah, karena bak ureuëng teuga. Apabila jiduek bak ureuëng normal, sidroe ureuëng normal, ban troh seumayang, duek laju, sah, han. Meunyoe geutanyoe dalam posisi normal. Adapun dalam posisi lapée, jeuet duek, jeuet duek, teupatah jeuet duek nangko, teupatah jeuet duek, teupatah ék nangko. Ite muphom, ureuëng nyoe umi muphom. I rumoh mé keurusi saboh-saboh yum si keunoe. I rumoh keunoe ék jak tapak, terus keunoe duek, Allahu Akbar. Jemaah nangko. Hanjeuet nangko. Pakon jak ék, pakon dong seumayang ék nangko. Meukiban cit, seumadang ék. Cuman teutroh bak rukuk, troh bak sujud, nyan hanjeuet lé teuh, hai teuh nyoe bak sujud. Nyan keuh dong, waladdallin rukuk. Nyan teutroh keuneuk rukuk, duek ateueh keurusi rukuk. Nyan teuh keuneuk sujud ateueh apa, ateuh keurusi. Bak watée dong siketek, dong siketek nangko. Jadi bék phon troh duek sampai saleuem duek nangko. Nyan meunyoe lagée nyoe takheun, kon hinan gidin duek nangko kan. Man pulang nyang kadang-kadang meurumpok iéleumé jak maram nangko. Mekah umum nangko. Bibit raya ureuëng jak mé keurusi saboh-saboh. Bahkan hana keurusi, hana pih mé Mekah. Ka jak sét, ban troh keudeh buet duek. Jak tepak nangko tamong nangko. Laén bab ureuëng jih nangko, bék takheun salah. Hana iéleumé tanyoe ureuëng jih nangko. Tapi bak ureuëng geutanyoe kon meunan nangko. Pakri cit, duek seumayang bagi ureuëng seumayang, lagée dong bagi ureuëng teuga. Bak soe teuga? Bak ureuëng qadirun. Bak soe duek? Bak ureuëng ajizun nangko. Patah ajizun bak dong, bak dong kon ka gidin duek. Patah ajizun bak sujud, hinan baru gidin duek nangko. Muphom kan? Ha, meunyoe nan, meunyoe pih na sidroe-droe nyang duek ban troh jak tepak, bék nangko, bék nangko ikot nangko. Hana iéleumé tanyoe geuh nyan nangko. Meunyoe geuh nyan buet ngon sidroe meunan. Ya. Ya, sudah. Nyoe geukheun adalah neutuntut lé Tuhan bak geutanyoe wajéb dong. Kemudian adakala nyang geutuntut ateueh geutanyoe deungon rukun qauli ngon tutong, adakala nyang geutuntut deungon rukun fi'li, kemudian i'tiqad nyang menyangkut dengan, yaitu khitabullah yata'allaqu bi af'alil mukallafin. Adakala nyang geutuntut deungon hukum qalbi. Allahu Akbar, payah niet. Singoh lôn meupuasa uroe Ramadan, payah niet. Kemudian nyoe lôn bri fitrah pakri bak tasukat keu nyoe keu fitrah payah niet. Lôn bri zakeuet nyoe lhô uroe nyoe keu zakeuet laju ka jeuet niet. Ka jeuet nyan mantong keu niet. Dan lhô uroe nyoe tapeurau meusén, uroe nyoe, nyoe nyang koh uroe nyoe ngon moto keu zakeuet mandum. Ka sah nyan keu zakeuet nangko. Walaupun adat ureuëng geutanyoe Aceh tahôi teungku imum ho ka teungku nyoe keu zakeuet, nyan kira-kira keu adat sagai nangko. Pakon geupeugah keu adat nangko? Ban tasukat breueh rumoh kon nyoe keupeue tang lé nyoe, bri fitrah ka sah nangko. Troh meulasah meunyoe hana tajok. Hana gasi lé ureuëng tuha lom nangko, ka jok lé nangko. Nyan kon keu sah fitrah nangko. Bék hantom meurumpok ngon teungku imum lam sithon tiga nangko. Ya. Ka sithon tiga hana ubé malam nyan jak meurumpok tiga ngon teungku imum. Nyan keu geupeugah göt adat nyan nangko. Kon hana tajok hana sah nangko. Tetapi pucit, kira-kira jih nyak meurumpok sigoe keuneuk eu nangko. Lagée geupeucap lé nangko keuneuk kalon jeuet di kalimat syahadah dan keuneuk peunikah ureuëng. Bék teuntèe lôn ureuëng Islam nangko, lôn teupeue kah ureuëng Islam, lôn eu jeuet keuh. Ha, jadi meunyoe geupeugah lé kawan-kawan, bék teuntèe teuh nyan nangko. Ha, sudah. Inilah nyang geukheun hukum syarak khitabullah yata'allaqu bi af'alil mukallafin. Man barang nyang meuikat deungon geutuntot pakri, adakala huköm jih wajéb, adakala barang nyang geutuntot nyan adalah hareuem, makna hareuem ya, meunyoe geutuntot na, peunan nahi ataupun tarak, la taqrabuz zina, la ta'kulu amwalal yatama, wala, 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 nyan mandum geutuntot, tuntot tinggai. Tuntot bagi dua, na tuntot keureuja geukheun amar talab, na tuntot tarak geukheun amar nahi, Teungku. Nyoe peubuet, nyoe talab. Nyoe tinggai, nyoe talab. Kemudian barang nyang geutuntot na bagi dua, na nyang tuntot musti, yaitu wajéb, dan na nyang geutuntot jeuet tapeubuet jeuet han, yaitu sunat. Nyang geutuntot tinggai juga na dua macam, na nyang geutuntot musti tinggai, itu haram, dan nyang musti geutuntot tatinggai ada jeuet, hana tatinggai pih jeuet, geuboh nan makruh. Sudah. Ka meuteumé huköm jih, yaitu wajéb, kemudian sunat, kemudian haleue, kemudian hareuem. Ka lheueh meuteumé. Apabila ka meuteumé huköm bak tanyan bak Kitabullah, kemudian tinggai teuk geukheun dalam kitab di sinoe, yaitu nyang geukheun dalam kitab hinoe, atau tuntot teugah, atau deungon harus, atau nyang dihantarkan bagi tuntot. Ya. Makna nyang dihantarkan bagi tuntot, kalimat nyan geukheun adalah talab wada. Geupeuduek na tuntot, seb syarat, leungkap rukon, sah. Cacat syarat han seb rukon, bateue, Teungku. Seumayang geuyue, sudah. Untuk sah laén, Teungku. Setiap pekerjaan nyang geuyue wajéb seumayang. Apakah deungon seumayang ka sah? Beuleungkap syarat dan beuleungkap rukon. Beuleungkap syarat, padit boh syarat salat dan padit boh syarat nyang meuikat deungon puasa. Padit boh rukon salat, demikian pula padit boh nyang menyangkut deungon rukon boh laén. Meunyoe meunan, sesuatu nyang ka geutuntot lé agama bak geutanyoe, nyang phon beutangieng geutuntot nyan adalah na dua tahap. Nyang peurtama geutuntot seumayang, ateueh soe geuyue seumayang. Nyoe geukheun syarat nyang meuikat ngon ureuëng seumayang. Alheuh nyan ka na syarat ka ureuëng nyan ka keunong seumayang, ka tamong lam seumayang. Nyoe geukheun sigoe syarat seumayang, Teungku. Jadi syarat ureuëng seumayang tiga, syarat seumayang tiga, Teungku. Syarat ureuëng seumayang beubèk pungo, beubèk langan, beubèk kaphé, beubèk, beubèk. Ka leungkap syarat mandum, kon ureuëng gadôh akai dan kon ureuëng kafir, kon ureuëng halangan pakri, ka wajéb seumayang umu ka troh. Óh taseumayang pakri, kon syarat nyoe lé keunong, Teungku. Óh ban taseumayang, oh, gobnyan ka sip, ka sah seumayang. Kon, Teungku. Nyoe ka tamong syarat seumayang mantong, Teungku. Syarat seumayang yaitu tutong aurat, menghadap kiblat, tamong watée pulang balik, itu syarat seumayang, Teungku. Jadi kalau demikian, bila sekiranya taneuk salat, taneuk zakat, taneuk tumpuk, keunong phon ilée bak droe teuh. Syarat bak geutanyoe ka jeuet. Ka na syarat. Alheuh syarat bak buet teuma, Teungku. Syarat bak buet teuma, Teungku. Bak ureuëng nyang peubuet buet ka seb syarat, bak buet hana syarat, Teungku. Maka sama dengan pasék cit, Teungku. Dah contoh, ubena sifeuet nyang beutôi-beutôi wajéb seumayang ka na bak sidroe ureuëng, tapi ija beukah, Teungku. Hana sah cit. Atawa dumpeue ka na, teutapi hadah hana gleh. Hana, mantong hana, atawa dumpeue na, teutapi kira-kira na hana troh ie seumayang meunoe bak tuboh, bahkan ka na meulapék deungon duroe atawa titik eungkôt, Teungku. Sama dengan dia nafi syarat meunyoe bak salat sama dengan gohlom cukup rukon. Nafi syarat meunyoe bak ureuëng salat, yaitu gohlom na ureuëng nyang keunong seumayang, Teungku. Oleh karena nyan, kon hanya seumayang mantong tapeuriksa nyak sah syarat. Lôn ureuëng wajéb seumayang. Muphom ureuëng wajéb seumayang, Teungku. Meunyoe wajéb seumayang nyang peurtama, wajéb seumayang ateueh ureuëng. Ateueh ureuëng? Ateueh ureuëng Islam, Teungku. Jadi meunyoe nan taneuk seumayang peuriksa, lôn Islam peue kon, Teungku? Hina lé phon. Baik ragu teuh ureuëng kafé, Teungku. Ragu teuh Islam, nek-nek teuh bak Islam, Teungku. Iman itu Rasulullah peugah adalah dijih pasang surut. Nabi peugah, Teungku. Iman itu pasang surut, meujan-jan peunoh, meujan-jan nuntut, meujan-jan gadôh, Teungku. Kon gadôh, Teungku. Berhubung karena bisa jadi di luar alam tasengaja, hana tathèe kai teubiet, maka watée nyan keuh Rasulullah neukheun, "Jaddidu imanakum la ilaha." Selalu lé droeneuh neuseubarô iman, Teungku. Mengucap kalimah asyhadu wa asyhadu dalam niet até nyoe, nyoe lôn seubarô iman. Seubarô adalah tajdid makna jih, siapa tahu geutanyoe ka beutubak, ka beuluwa, maka bak watée nyan mengucap dengan dua kalimat syahadah, nyoe bila pih luwa sama dengan untuk kembali, meunyoe kon di luwa sama dengan untuk jeuet keu zikri, Teungku. Karena zikir itu dua peue, Teungku. Zikir dua peue. Na zikrun litaubati, na zikrun kira-kira lil istighfari, Teungku. Na zikir nyan litaubah, na zikir nyan adalah kon litaubah, tetapi adalah kon untuk pengangkat. Kon zikir nyan pakri cit untuk meurayeuk derajat Allah Taala. Nyoe nan astaghfirullah bak geutanyoe seumayang, lheueh seumayang. Meunyoe bak geutanyoe biasa, astaghfirullah nyoe adalah litaubati niku. Meunyoe bak Rasulullah, astaghfirullah kon litaubati niku, lidzikri niku. Na tempo niku. Rasulullah kan tiep kali astaghfirullah, astaghfirullah niku. Makna astaghfirullah kan na buet salah. Oh, ka salah, astaghfirullah li. Ka salah, astaghfirullah gadôh niku. Nyan Rasulullah niku astaghfirullah, na salah bak Nabi, mana niku. Baik niku, baik terus kena niku. Istighfar geutanyoe adalah litaubati, na salah. Istighfar Rasulullah lidzikri, na pri-pri meuingat Allah niku. Maka meunyoe na laén istighfar geutanyoe hikmah jih, laén istighfar Rasulullah menurut Rasulullah niku. Meunyoe nan, geutanyoe teutap takheun, man patoh salah dah seumayang niku. Laiphon Allahu Akbar, ya seumayang kana, assalamualaikum, astaghfirullah, patoh salah. Salah seumayang niku. Ucit, kon seumayang salah niku, ya teungku meulah kalau seumayang, astaghfirullah, lakée meu'ah niku. Baik keunan niku. Aturan dong hana leungkap, seharus jih kon meunan dong lam seumayang. Rukuk hana leungkap, aturan jih kon lagée nyan sopan niku. Hana leungkap adab. Kemudian pakaian hana leungkap, seharus jih bék bajée nyoe tasôk bak seumayang niku. Oleh karena le pat kekurangan-kekurangan, ya teungku lôn lakée meu'ah, astaghfirullahalazim. Kon lakée meu'ah ateueh ka teulah lam seumayang niku. Lakée meu'ah ateueh na hal-hal nyang hana leungkap sempurna lam seumayang niku. Na niku berarti biasa niku. Halkom barô, halkom göt, nyoe tiep goe seumayang nan, kita nyang bak ureueng nyoe nan. Ka meucéh ureueng inoe barô kepak na. Nyoe halkom barô teuntée jak barô raya haji tiga kan. Halkom nyang ka kuta bacut seumayang tiep uroe kan. Na salah bukan salah, seumayang sah, sah niku. Tapi hana sopan, pakon nyang barô tapakai niku. Nyan lagée-lagée nyan keuh astaghfirullah. Nyoe jakrong nyoe, ya niku jakrong tuha bacut lôn pakai. Seharus jih jakrong barô niku. Nyoe bajée nyoe lôn sôk, seharus jih bajée barô lôn sôk. Teuma keunan siblah bék keunong ie bék runyoe. Na teucok mandum tiep uroe limong boh niku. Nyoe keuh nyang muda-muda nyoe astaghfirullah niku. Neupeumeu'ah lé Allah Taala, lôn peumeu'ah. Karena bék kacok jih bagah that brok, bloe laén. Seakan-akan meunan jaweueb Allah niku. Jadi meunyoe nan setiap lheueh salat tetap tabaca astaghfirullah niku. Pakon memohon maaf ateueh serba kekurangan dalam tentu, dalam kaifiat bentuk geutanyoe lakukan berhadapan dengan Allah niku. Sudah. Nyan geukheun adalah hukum yang menyangkut dengan syarak yang ada kala hukum nyan geukheun hukum jih sah, hukum jih bateue, hukum jih dan kebenaran wajib, hukum jih adalah hukum jih hareuem dan sunat dan